Nawn pin nawn tuak pen maw. Zoland te zong hon pi khat lian tuak ta pen ah. A si zong hon khat om ta inteh. A tun kikapna om maw? Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpui, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona, leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi 2, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi 3, thuneihna le vaipuak. Khenpi 2 sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi 4, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah, Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah, Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak, ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaihzia le kalsuanzia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Okay. Hello, hello. I dam kim tek hiam Zomi? Masa in ah Asia lamte zingpha, ci-in ah, a dang gamte bel nitak pha hong suak phot ding maw. Masa in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa hen la, tuni in ah mihing hanciamna le mihing hihzawhna hang het lo, Pasian hong tonpihna tawh tuni tan ciang ZPCC fundraising a zom thei dingin ah damna hong pia i biak Pasian tungah zong lungdam kong masa hang. Tuni in ah poster i muhsa mah bangin ah Doctor Nuampi tawh hun zang khawm ding i hih manin ah a share nai loten na share un la, tuni a i thu, hong thungen ding pen thupi kha mahmah ding, a diakdiakin ah USA lama a omte a dingin ah a theihhuai thu, thu manpha tampi tak hong hi kha ding ahih manin ah, mi tampi takin za leng uh deihsak i hih ciangin ah a share nai loten nong na share sak un la, kihawm sawnin i kipanpih theihna, khat le khat i kipanpih theihna zong hong hi ding ahih tak ciangin ah tua khat a masa in kizasak phot hi ni. Tua le tuni a hiah i laizelna hang mate, i laizelna hangah, a diakdiakin ah Zogam phuh nading panzonna ah pen tuni tan ciangah member zong, ZMV member zong pen, sum le pai pen ha bang hiah online pana don denden ahi zonga, kuakua ding a zong hong nuam khin het lo maw. A dongte a ding pan zong nuam khin het lo, tua khit ciang a piate a ding pan zong a na huai mahmah ahi ciangin ah, tu-in ZMV Cup kinei ngingi a, tua lai-ah kilut thei a, member fee pen lut man pen om in ah, USA lam hi leh 100 hi in ah, tua pen khasima pongman taka mate, i Zogam Zolei a ding i mapanna 20 ta, a dang sep ngawp zong kul lo maw. Sep ngawp zong kul lo, gen ngawp zong a kul het lo, tua member fee ah 20 ta kikhia in ah, tua tungtawn in ah Zogam ngalkapte monthly supply a khasim ua i khak den maw, a nek a dawn ding uh a kitangto liamliam ahih manin ah, mimal kim khat ciat a ngam a ngam ah palai ki om in ah, India, Kawlngam ahi zongin ah, USA ahi zongin ah, Australia, Japan cih dan tuamtuam ah gam khempeuh ah palai kinei ciat ahih manin ah, hih a mu a zakhate in ah, kei zong ngam le lei a ding mapang nuam ing na cih leh tua palaite khat peuhpeuh hih lai-ah Zoom sungah omte khat peuhpeuh zong ki-contact thei hi cih pen a masa in kiphawksak masa ni. Lam khat ah na het lo hi maw, na het lo khasim 20 ta pen, khasim 20 ta na piakkhiatna in na ngam na lei, i ngam i lei mate, i huk zawh nading ahi zongin ah, i tup i sawm Zomi state maw, Zomi parliament dongah, hih pen thakhat thu ah a piang thei thu hi lo in ah, tawmtawm a hih dan ah i kilamtohtoh tak ciangin ah a piang thei ding thu ahih manin ah, a kisam tuamtuam, ngam le lei a dinga, Zogam a dinga mapanna tuamtuam ah a kizek a kizang ding ahih manin ah, tua pen thasial tak het lo in ah, hazat tak het lo cih tua pen kizasak masa hi ni. Tua khit ciangin ah i neih ahi i Lucky Star One maw, tua zong pen ngam tuamtuam ah kilei thei in ah, na lo in ah kametna zong kizang thei maw, 10 hi ding in ah, khat mal khat ciang USA lam pan 10 hi ding in ah, tua pen Malaysia pan zong 10 mah maw, 10 mah kilei thei in ah, USA a pen international ahih manin ah koikoi pan kilei thei. Tua khit ciang Malaysia a zong pen kilei thei in ah, a hiang a USA na lak vua le USA zi, sum zi tawh ong kina khat ding in ah, sum zi tawh kilei thei ding in ah, Malaysia le Malaysia sum zi tawh kilei thei ding hi. Tua Lucky Star One ah pen bang hi a khatna, nihna, thumna na om in, tua pen pauh lo cih bang om lo ding. I ticket pen i zawh khit, a kilei khit bek tak ciangin ah kihong pan ding maw. Tua hi ciang ticket pen pauh lo cih bang ong om lo ding ahih manin ah, hih pen, hih ticket pen thakhat thu a a bei thei pah zong hi tuan lo in ah, khasim khasim in mal khat ta, mal khat ta nang le kei nei leng pen mal tam a kibawl hi het lo maw. USA a aitang ding in ah, international a aitang ding in ah 1000 a kibawl hi in ah, Malaysia zong tua dan mah mal 1000 bek a kibawl hi tak ciangin ah, mi khat in khat ta lei leng zong, tua USA sung ahi zongin ah, Malaysia lam ah ahi zongin ah, a bei ziau ding, maw, tu tan ta a kingak ding hi het lo, a bei ziau thei dinmun ah a om ahih manin ah tua zong kiphawk pha saksak hang. Tua khit tak ciang GoFundMe kinei ngeingei in ah, gmail.com ah, sorry, Facebook sungah, hih link sungah ahi zong a maw, tua sungah pen GoFundMe pen fundraising committee page link pan zong ki-en thei denden in ah, dena Lucky Star One zong pen a link pen bel ki-en thei denden maw, ki-en thei denden in ah, international le Malaysia pen na om ham, na om dimdiam ding cih hi in cin. Tua khit ciangin ah, a mimal a mapang nuam, kei tua dinga, Zogam a dinga kei tua Tu kha tua a pang nuam ing ei. A ci na om vua le tua zong kizasak thei na tua pen no i lunggulhna example a kei a khedap pum uh ahi zongin a kei a mawza uh ahi zongah, kei tu ni tua, tu tung tua a ci al neng tang uh na ci ahi zongin a kei tu tung tua nek khat tang uh ahi zongin a vanna pe nuam the ahi zongin a sum le pai a pia tua na leisak un nong ci vua le zong pen no i deihna sansan mun a kizang ngiatngiat dingin a receipt ahi zongin a proof na mate, tua pen a man a ong om tantan, ong om ciatciat ding maw. Tua pen gentehna na mi khat peuh i pankhop theihna kibang lo cianga kei a tui um a ahi zong mataw. Tua pen hih i veka i pankhop loh a phamawh, in ka gen theihsa dana in tai inpi khat lam ding i hi leh pen a suangsi na leng pen a kisam maw. Tuisia zong paih thei om lo. Tua teng khempeuh tuisia cih dan om thei tuan lo. A vek kha i gawm khop a suangsi na dongah i zat khop tak ciangin a ta inpi a hoih mahmah, innsung nuam a kilam thei mah bangin a nang le kei i pan theihna na a tua ci tua deuh om lo, kia neu deuh lian deuh om lo, kia tawm deuh tam deuh om het lo, na piak zah a zah pen Zogam i phuh nading a kihel a khuampi a foundation om khin, foundation lakah kihel khin hi cih pen kiphawksak sansan ni. Khatvei piak tawh ong hi thei lo ding, tuhun takte i dinmun en pak leng i kam bek tawh ong hi thei lo maw. I lahkhiatna, i sepkhiatna pen ong kisam zel, kei a kipan hi pen, a kei a kipan a kisam hi manin a pangkhawm ciat ni cih tua kizawn masa hi ni na. Tua teng hi in kei kong phawk pat thu kong pulak kheh thei ding. Zogam vaite khawng bel, tu laitak i Zogam sungah thu lamdang om maw, om lo maw cih ken thei kha lo kai ciangin a, hihte pen ko i ngen ngop ding zong hi tuan lo hi ciangin a, i muh le i theih dan in koih to ziau ni na. Tuni a hun ong zang ding pen Doctor Nuampi hi na, amah pen life insurance vai amau ong gen ding ahi ciangin a, amah dengte amah le amah ki introduce ding in a, amah tuni a hun ong zang to ding Pu Jacob tawh amau tingen a zawn hi ni na, mipi a kuamah peuh in a like, comment, share tawh tha na piak khopsak un cih ong zawm phapha hi ning ei le, tun screen pen hiah Pu Jacob tung le Doctor Nuam amau tingen a phi pah ni le. Hello. Tun kiza pan le kilawm ei. Sorry mahmah ei. Hello, hello. Kiza maw? Hello. Hi dan gen ziau ni maw? Hi na. Ok, ok. Gamvaite, minam vaite i gen kawmkawm in mate, ina tuni tak pen Zomi ta dinga kisam mahmah ahi mate. Pilna tampi tak kisam toto kawmkal lakah tuni takin ah hih life insurance vai kikum thei ding tak ciangin ah. Tua vai kikum ni in ah kei bel a gen ding hi keng in ah hiah Doctor Nuampi hong gen dingin sam hang in ah maw, i zin mang dingin ah amah hong hi in ci in ah, kei bel talk show dan pian in ah paito ni in ah no na theih nop uh a om leh zong comment khawng ah dotna khawng at to un la, tua teng kei man hi teng ah dot ding a kilawm teng, theih ding a kilawm teng mate, kei dot theih dandan in ah hong dotsak to ding suak ing in ah, tu laitak in ah Doctor Nuampi pen ei a ding a, ei Zomi sungah ci leng mate, numei lak pan a doctor ngah cih pen mi masa amau i ngah lai khawng a pen a ngah khutme kikuai thei e maw in ah, mi thupi mahmah, i mi masa, mi thupi mahmah ci in tu lamlam ciang bel i omna khawng, gam thumna khawng i tun tek ciang zong a sum a pai hi ta leh, i sangkah nading hi ta leh zong ol to tektek in ah, a hanciam nuam ta ding haksa nawn lo ci mai ni in ah, amau hun lai bang a hi leh pen bel a baih vet lo hi in ah, zahtak mahmah hang in ah mate, in ah en zong meihset ni ci leng zong i meihset dan ding zong thei keng in khatvei hiah ka papi ci mawk ni in Sia Thuam Go a mong pai lai in bel a inn uah hawh ngei vel, ngel veng in ah, bang hiam zong thei mel lo khat a, amau kitheih ciah a hawh cih dan khat hi in ah, Doctor Nuampi, hello, na om hia? Hello, om mai ni. Ok, ok. Hehpihna tawh nang le nang nong ki-introduce thei dia, nang le nang nong kimeihset thei dia, in na omna, na khankhiatna hi ta leh, na sangkahna hi ta leh bangci dan a doctor ngah a cih teng nang i gen ding a kilawm mate, gen theih teng hehpihna tawh hong kimeihset to ve le maw? Ai, vele lungdam ei le tuni a nai a gamla om Zomipihte mai ah maw, thugen thei dingin ah, hih lai ah tuni a dotna hong nei ding Jacob Tung mahmah in ah hong hopih in ah, kei zong hun pha ngah ka hih man a masa in nuam ing cih mipihte hong nohset nuam masa ing ei. Kei ka min bel Dim San Nuam maw, Dim San Nuam hi in ah, a pianna ka khua ci mai ni. Tu ciangciang khua thupi sak kei teh ci ni in ah, ka nu ka pa pen Laitui hi in ah, kei bel ahih leh ka suah lianna bel Mindat ah na suak in, ka pa i nasepna Mindat ah suak in ah, 1971 ah suak ci leng ka kum no zong ciamteh thei pah nu cin, Pasian hehpihna tawh ka pa pen leitung zato lam siavuan nasem in ah piang kawikawi ahih manin ah zong tua hang a kei Mindat ah na suak in, sangkahna lian ci leng bel Tedim lian ah tan lang, tan 2 ciang khawng kah kha in ah, tua pan ka pa piatna Tamu ah tan 8 ciang khawng kah kha, tua ciang Zangkong ah tan 9 tan 10 na kah in, tua panin ah tan 10 kon ciang Zangkong Tekatu ci mai ni in ah, tua ah physics major tawh maw, physics major, Yuba Beda ci ni in ah Kawlpau in, tua tawh sangkah to in ah 2010 kum in ah physics major mah tawh Doctor of Philosophy ci in ah, PhD Yangon Tekatu panin ah na ngah thei ing cih tua a tom in ah kei hong kimeihset hi ning in ah, ka college pen bel, college sangsia pen 2002 kum panin ah nasem in ah, tua pan 2016 dong maw, Yangon Tekatu ahi zong, Mopen Tekatu ahi zong, Luaikaw Tekatu ahi zong, a tawpna lian bel a leh, ahih leh Yangon Awiten Tekatu ci in ah tua ah college sia mah, za lianin ci leng le thauh ka thih kah maw. Hih lamte pau dan le ka thih kah ci mai ni, lecturer dong tawh nasem thei in ah 2016 ciangin ah, hih lam ka zinna hangin ah, pension cih dante om lo in ah, thuatsate na ana khawl hing cih tua kei nasepna tawh kituak in tua hong gen nuam masa ing. Tua panin ah US ka tun pen 2016 kum March kha pawl in ah na tung in, tua ciang US i cih pen USA bel you start again a cih dan mah, ka nasep ding zong bang pan kipan ding cih tel lo a ka om laitakin ah hih life insurance hong kimeihset ci mai ni maw, hong ki introduce na tungtawn in ah na lunglut in, tua hangin ah 2018 panin ah maw, nasem in tuni ciang dong a a sem thei suak ing. Tu lian ka omna bel ahih leh USA, Oklahoma State maw. Oklahoma State, Tulsa ci ziau hang in ah, ei ang ko i city pen bel Jenks ah na teng hi ung cih tua teng kei tawh kisai maw. Hong kong kimeihsetna a kicing diam thei lo, a sau lo diam zong thei keng hi tua teng. Hi phot in cin ka lungdam ei cih tua pulak nuam ing ei. Ok, kicing peuhmah ei, siamah nu in ah nang doctor na ngahna teng, na khankhiatna teng hi ta leh mate, sang sia, college siamah nangawn kum tampi a sem to hi mawk in ah, ei siamah sem, a sia sem cih thadah, tan 10 college nangawn a kitung to lo hi mawk in maw taw, in hong zahtak mahmah ing ei. Kei bang in ah in nunga Facebook sunga ka muh khat Philip Lian Khe i cih dan mah a, sia daw pa cih dan mah a, tan 4 ong lo khat in, ai ke tan 10 ong lo khat in doctor khat thal kawk a cih dan bang hong phawksak cin ah, ka tua cih khak ding bang kei bang, kei le kei bang ka kidop mahmah a kul ding dan khat hi in ah. Ok, hi in ah lungdam ei le, tua le siamah nang hiah life insurance lam sem to ci leng, life insurance pen bang hanga nang sem a maw taw in, ai kei le hih life insurance pen na sepna i minam ta dinga a deihsak ngiat a sem maw, ai kei le a sum a pai bek a en maw, ai kei le koici dana hih life insurance nasep hong teel to na hiam mate. In ah life insurance i minam ta dinga a deihsak na hi a ahih leh i minam ta dinga bangci dana thupi a, bangci dana lakhuai hiam cih khat mate. Life insurance i thupitna a zia, tua zong hehpihna tawh i mipihte theih dingin ah nong gen thei diam? Bang hang hiam cih leh hih life insurance i cih pen leitung a khangto tektek hi in ah, Kawlgam khawng zong hong hoih leh mailamah i neih loh a phamawh ding hong tung to ding, hun hong tung to dingin tun gam thumna a tung khempeuh, koikoi gam thumna ci ni, Australia hi ta leh hih US, Canada, Switzerland, mun khempeuh ah gam thumna a tung limlim te i theih dinga kilawm hi mawk ahih ciang maw. In a thupitna hehpihna tawh gen to lai o leh. Ai ve. In tung le kong dot mah bangin ah, kei 2016 a hi USA na tung in ah, USA ah amau bel i PhD te khawng ahi zong, i inn lama i nasepte khawng ahi zong i kipat nading pen bel ahih leh, dawp kai ve, ka dawp a le pen bel ko i state, Oklahoma State ah kei ka bangci dia ka certificate te tawh pai ding in ah amau i qualification sit ding ci mai ni, lai phih kik ding in tua pen ka on a le amau tua tungtawn a, bangci ding ia qualify mah ei cih dan khat tawh hong hih ding cih khawng zong bel kei zong na dawp man mah in a tua teng kawmkal ah kei pen bel visit a pai ka hih mah bang a social khawng, ID khawng kingah pak lo in tua kawmkal ah hih tua ka nasepna lian pen bel kong den in a hong gen keng in ah, Freedom Equity Group a cih maw, FEG ci zia hong in tua ah, kei ka innkuanpihpa pen bel member lut ding a bangci ding ia a sanggampa tungtawn a hong ki meihset in ah tua le amah zong, a sanggampa i zong tua ciang a meihset nu a khuapih nu ci mai ni maw, numangnu a apina tawh bang hiam zong thei lo in ah ID pia, social pia, member lut in ah tua website pen bel tua pan ah a hong suak ve. Aman website hong in ah kei bel ahih leh cim ka hih ciang a sun zong nasep nei lo ka hih ciang a tua website teng phek lek in, video clip khawng ahi zong tua ciang a amau presentation khawng ahi zong kei ka et theih teng en ci pak ni maw. Tua teng tua kei ka lunglut bilbel in ah tua ciang a tua ka lunglutna sungah, bang ka lungsim hong lawng kha penpen maw, bang hang a hih sep ding khentat kei hiam cih leh amau pen bel Living Benefit Crusade ci in ah hih Freedom Equity Group, FEG te in ah tua crusade bawl hi ung cin Living Benefit i, bangci dia nuntak sunga hih life insurance i zat theihna a piankhiatna video clip pen ngai kha citciat e maw, doctor pa khat i share na. Aw, hih dan a bangci ding ia, a hoih thei penpen a amau zong, Life insurance cia sih tektek kul lo a nuntak sunga zong zat theih ding ngimna tawh siavuan khat in ah life insurance company te a cian hong pia in ah tua tungtawn a insurance company ten zong zui in ah a sep uh Living Benefit Crusade a cih pen in ka lungsim hong lawng kha pen in ah ei a ding zong hoih penpen cih khat na na man kha in a yang a tua lian laitak bang bel kei bang social nei nai lo ci mai ni maw, lut thei nai lo, zong sem thei nai lo. In ka innkuanpihpa i website teng phek lek in amau system na nei maw. Tua ciang a koi cih leng, bang ci ding ia ko i cih dan le ka lut uh ciang a ka lutnate uh in ah, sep dan ding hong hilh to in tua teng tawh na kipan in ah social pen 2018 August kha khawng a ka ngah ciang a kei kura in ka innkuanpihpa nuai a member lut in ah tua teng tawh sep ding a khentat Pasian in zong hih pen bel US ah company a va lut in a va sem leng zong, ko Tulsate kampau dan le PhD ngah khat zong ko sep zung mah ah ko tawh hong sem khawm ei cih pen ka bil kha za khol e. Tua pen bel ut masa mel lo kaih ciang a ka sep ding zong bel Pasian kiang a thu a ngen kawm le tua hih hong kimeihset ciang a, a tua lian laitakin zong ka sep sawm lian lo hang events ci in ah Dallas, Texas, Fort Worth ah va pai kha in ah mite nuntakna le a thugente uh ka ngaih ciang a tua in, aw, amau zong sem zo ahih leh ken sem zo ding cih khat maw. Dena, ya, Jacob Tung i hong dot sum le pai hi masa lo ahi hang US ah zong sum le pai mah kisam ih ciang a, sum le pai ngah theih nang nasep zong kisam ih ciang a, tua teng tawh a income te uh zong ka zak ciang a, enna lungsim zong nei maw. Tua ciang life insurance ka leih la kawm ah ka theih khat bang om hiam cih leh, bang hang a, US te ahi zongin ah hih, bang ci a Europe gamte in ah life insurance ci in ah a tet a mah khan hong phuankhia uh hiam cih definition va sim kha cit ciat e. Tua pen bel bang hiam cih leh amau Pasian kammal tawh hong ci e maw. Lei ah kibawl na hih manin lei ah na ciah kik ding hi cih Khristian te i Bible ci mai ni, Lai Siangtho sunga om kammal tung siksan a hih life insurance pen a na gel hi cih khat ka muh khak ciang a, aw, i Lai Siangtho in zong ei pen bel ni khat ni ciang a a si tektek ding ci a hong hilh mah bang a kiginkholhna lian pen khat hi lo maw. Hih dan a i kigin theihna ka le bang ci ding ia Pasian kammal zong a umte ciang cih khat zong ka lungsim sungah hong kawmin ken sem leng i mite zong va ko life insurance pen bel pawlkhat ten agent hong ci ziau in kei bang bel agent a kituat lo zaw in ah bang a dena ya Jacob Tung tawh ka cih mah pingia pi maw, bang ci ding ia a tih pingia, knowledge maw a hawm sawn, sangsiate pau danin ci leng ka theih sunsun pen amau a zat theih dingah a hawm sawn nuam kaih cianga sangsia zong kum 10 val ka sepna sungah tua mah tawh a na sem kaih mah banga hih pen bel i mipihte, i Zo mipihte pen bel ken pilna pia sawn leng i nuntakna ding hamphatna la hi, i sih khit cianga i innkuanpihte a ding hamphatna la om cih tel semsem kaih cianga tua ka social ngah zawh ciang kei zong lut inah license zong phi pah inah, bang ci ding ia i sep nop hang a kisem pah thei zong hi tuan kei e maw. License khawng ong kei US te vai-ah certificate khawng nei kei leng zong a kisem thei tuan hi lo ahih cianga license zong hanciam pah inah Pasian hehpihna zong tawh ong pah in tua teng tawh 2018 September kha pan kipan ci mai ni a na sem toto tuni ciang dong, tua mah nuntak kivak nading la hi si, sihna manna a nei ahih kei leh dam lo a a omte kei bang ka huh theih tawpa ka huh theihna pen hi ci-a zong hanciam taka a na sem hing cih tua teng hi leh nong dotna a lut hiam aw, ahi diam aw ci ngei. Hi mah ei, siamah kicing peuhmah ei, inah, thupi sa mahmah ing e maw, inah no, mipi ta dinga haksa taka ci ni inah, deihsak taka gen, cih taka gen inah, mipite pawlkhatte inah tua pen thei lo inah, no sum ngah nading a gengen, a khem kawikawi khawng a sa zong honkhat om ahih cianga, in hih pen mipi ta dinga i theihtel nadingin ci ni inah, koici dana hoih hiam cih dan ahih kei leh hih life insurance policy nam tampi om ci leng tua sungah ei mite ei theih zawk deuh bang bel term life le whole life kici ziauziau in mate. Term life le whole life bek mah a om hiam ahih kei leh, dena na cih khat, IUL na cih khat uh zong a bang hi hiam cih khat in, koi policy la leng hoih pen ding hiam ahih kei leh bang term life i policy koi dan hi a, IUL i policy koi dan hi a cih khat, a kiciamteh ziau thei ding dan khat in, ahi zong mate tom kimcing dan khat in ah, hehpihna tawh, piniapi i cih dan mah in maw, in ei mite in a tel a khek a kuamah kithei lo ahih cianga tua zong hehpihna tawh no hawm sawn thei diam, tua zong hawm sawn lecin lunggulh lai hang e. Ai ve, hi mah ei. Life insurance bel US ah company ci leng zong tampi tak om maw. Tua ciang zong, bang ci dia, life insurance nam zong tampi tak om e maw. In, tua sung pana kei sepna phadiak ah ci mai ni, kei sepna bel dena Freedom Equity Group te tungtawna ko bang ka kizoppih uh life insurance pen bel nam guk om ai ve, company guk maw ci mai ni, company guk tawh a kizom hi inah, tua member fees pia ka lut tak cianga tua company te i a life insurance policy te pen i mipite tungah zuak khuan ci mai ni, ahih kei leh sep khuan a ngah hi kik bilbel kai ve ua. Tua nangawn guk bek tawh maw, tua lo a nam tampi tak, a company lian in ci leng tampi tak om. Tua sungah a life insurance company a tuamtuam a om mah banga a life insurance nam zong tampi tak om inah, i telpak dingin ci mai ni, khen thumin khen ziau leng inah, khatna term life ci inah, term a cih cianga pen bel hun ciangtan om maw, kiciangtan. Gentehna inah nang tu lian laitak USA ahi zong inah company a semte bang ci mai ni, amau tel pen dinah, amau a pen term life nam khatah kum sima renew kul maw. Yearly ci inah. Gentehna inah amah company a sem inah tu kum pen bel a sep cianga a paycheck tungtawna company ten na dok inah, a yang a mai kum cianga a renew hun khat om inah, a renew kei a leh tua pen bel ama a zong a bang lo khat a tuak le zong ngah lo thei maw. Tua pen bel yearly a renew inah, tua pen term life mah kici. Tua lo company te i neih pen bel kum 10 om, kum 10 term life om, kum 20 om, kum 30 om. Tua ciang a tam penpen bel kum 30 le kum 5 term life om inah. Tuate bel ahih leh kum 20, kum 10 ahih leh kum 10 a cin zawh ciang pen bel sa choh, a choh kik kei nak leh a bei. Inn kawm danin kingaihsun leng maw. I inn i kawm cianga kum khat a renew nuam den i hih leh kum khat sima a man hong khansak leh lah en tua tawh kituak a i kawm nop lai leh kawm thei, i kawm nop nawn kei leh a khawl ding cih dan, tua dan hi inah, tua pen ko term life ci inah kiman penpen maw. Man tawm penpen, tua ciang inah hun pen ciangtan om maw. Tua ciang coverage ci mai ni, coverage cih cianga bel ahih leh i deih zah, i lei nop zah. Gentehna inah nang 100,000 na lei nop leh, term life, ko i term life bang ahih leh 100,000 a tawm pen bek kilei thei maw, 100,000 nuai kilei thei lo, term life na lei nak leh. Tua ciang 10,000 maw, na lei nop leh, na lei nop zahzah kingah. Tua cianga tua na leite pen bel 500,000 bang na lei leh zong kiman maw. Kum 10 hi leh kiman kan, kum 20 hi leh tawm deuh hong kahto, kum 30 bang ahih leh tam hong man, kum 30 le kum 5 bang hi leh tam man to zaw. Inah, tua pen bel pawlkhatte inah term life ahih cianga kiman pen ei, ei win ngui zong tawh kituak pen ei ci inah zong a lunglut om hoih mah. Ahi hang tampi bel ngah mah, ahi hang inah kum ciangtan om ahih ciang tua hun sunga na sih kei a, tua hun sunga na dam suak a, ahih leh bel ngah lo maw. a kum a cin ciangah a bei hi ding. A hiang pawlkhat ten ki renew thei ci, renew thei mah term life pen. A hiang i theih dingah kum 50 ciangin ah na renew a leh kum 70 ciang, ahih kei leh kum 20 bek hong pia maw. Gentehna in kum 50 a pha khat in tun term life lei ding na hih leh 35 ngah ngei lo. Kum 20 ciang bek ngah maw. A cihnopna in kum 70 ciang bek kha va. Tua ciang kum 60 na phak khit a term life na lei nop leh kum 15 bek hong pia leuleu maw. Tua ciang kum 65 bang na phak khit a term life na lei leh kum 10 bek hong pia maw. A kum 35 te ngah nawn vet lo tua bel, term life a leiten i theih ding maw. Kei kana kanna le company te hong piakna dan ah tua dan om maw, tua pen dena i gen ciangtan om term life hi kiman pen hi. Ahi hang a hun ciangtan sunga i sih le bek ngah ding, i sih kei le ngah lo ding. Ahi hang tua term life sung nangawn ah living benefit a pia le a pia lo om lai maw. Denin ah ko i company pen, banga le living benefit crusade hi ci-in ah company ten a cawng ngiam ah banga, term life ah zong ko living benefit na na offer na pia in ah damlohna tawh a thoh thei zong na om, a thoh takpi zong om maw. Ei mi sung mahmah zong om ei tua bel maw. Pawlkhat ten, ngah takpi maw cih dan khawng a thei nuam om le a min zong uh tawh hong gen thei ning. Ahi hang hi lai mun san pan bel amau kiangah phalna ngen lo ka hih manin hong pulak nuam lo hi ing cih bel tua bel hong gen nuam ing. Tua ciang, a nihna ah term life zawh ciang ko bel permanent life ci-in ah, tawntunga a kimang maw life insurance hi-in ah. Tua permanent life insurance pen bel tawntung a cih mah banga whole life lapa dena gen tung le kei, banga Jacob tung i hong gen ahi IUL ci-in ah index universal life te zong pa maw, tua pen ko bel permanent life na ci ung in ah. Tua sungah, whole life pen bel ci mai ni kum 100 bang kha va maw. Ahi hang tu lian laitakin ah whole life pen tam man ahih ciangin ah koi company mah ten ci mai ni agent a tamzaw in kizuak lo maw. Tam man. A hangin, sumkholna om ci napi in tua sumkholna pen bel, a khol ahi client ci mai ni, benefit pen bel amau ngah lo in ah company ten amau a dinga a khol tawh kibang ahih cianga tua pen bel tu ciang bang bel tampi kituatsak lo zaw. Tua ciang dena IUL ci-in ah index universal life leuleu pen bel universal life panin ah hong pai hi-in ah, a tua hong paina khong gen toto leng saupi hong hi ding ahih ciangin ah hong kheng ziau a index universal life hong gen to in, amah bel universal life a cih mah bang kum 120 ciang kha va maw. In ah ahi hang payment bel ko bel flexible ci-in ah payment cih cianga kha sima na piak ding pen bel gentehna in ah, amau hong tuatsak ciangin ah nang kum tawh kituak in ah target ci-in ah gentehna in kum 35 a pha khat bangin teng 2 bang a la hi leh 150 tung ci pak ni maw, tua pen ama ding target. Ahi hang, flexible a cih mah banga 100 na piak nop le zong a kingah nang amau pen hong hihsak thei maw. Tua dana sumkholna zong tawh hong pia uh. Gentehna sumkholna tawh pia cih ciang nang i payment pen bel, minimum ci-in ah a tawm bel piak thei om, tua ciang target cih tua piak thei om in ah tua target bang a pia kha hi lecin na sum pen a insurance man bekah na pai lo in ah company ten interest rate ci-in ah a met tawh amau hong kum sima maw, a met hong pia in ah hong khangsak in ah bana sum na khol dana nang pen bel sum a khol thei hi. Tua pen kum tam semsem le compound interest ci-in ah tui-in pawng maw. Tua tawh na paito ahih cianga na kum tam semsem pension hun khawng tak cianga nang i na life insurance ahi lo na sum khol pen bel a teng ganana na om in ah tuate pen nang na kisap hun huna na thoh theih dinga company ten hong pia. In na thoh kei le zong amau pen increasing death benefit ci-in ah nang i na sih cianga tua na ngah ding ci mai ni maw. Teng 2 bang na lei ahih leh tua na teng 2 bek hi lo in ah na sum khol teng zong tua amau sihna manna khat i neih leh hong pia maw. Hong pia in ah a tawpna ci mai ni, kei kiang pan banga an na la kha hong nusiasa sanggamte khat bang aman kum 2 sung a piak pen bel a ngah kik ciangah tua a piaksa a sum teng le ama i coverage a lak teng kigawm a ngah kik ahih ciang a piaksa teng pen a pia kha lo suak kik mikmek e maw, a sum khol tawh a ngah kik suak ka cih nopna hi. Tua pen bel banga le Index Universal Life bek a om maw, life insurance dangte in tua dan a hong pia lo hi cih khat zong tua zong a gen nuam hi ing in. Tua ahih cianga IUL ko i bangci ding ia Freedom Equity Group pan ka zuakte uh insurance te bangah dena term life hi ta leh tua IUL te hi ta leh living benefit cihna sih tektek kul lo a na dam sunga natna sungah zong bel nam thum om in ah critical illness, tua ciang terminal illness, chronic illness, tua teng tawh nang thoh kik thei in zong a thoh khin zong ei mi sungah zong tam, keimah kura in zong ka mipih, i mipihte ci mai ni ka thoh khitsaksa zong om cih tua zong a pulak nuam kawm hi ngei. Tua teng ahi dia le Jacob Tung, nong dotna sungah a kituak mah hiam aw? Kituak mah ei, Doctor Nuampi in thupi thei mahmah ei in life insurance policy i theih ngei loh maw taw in, i tel loh teng a kician taka hong gen na hih manin ah, kei bang thupi sa mahmah in mipi lam pan dot ding khawng om hia Esther, comment khawng na simsak zel dih aw, bang teng khawng a thei nuam hiam aw. Hi na, tua siamah Nuampi cih mah banga maw term life i cih pen a kum kiciangtan hi na, bangzah bangzah i pia zonga, tetan a bei cianga a bei ding hi lel in ah kum 70 ciang kha va, tua tungsiah zong a kha va nawn lo hong suak in ah, kum 70 ma na sih kei le ngah lo ding cih hi photphot maw a thu ah hi na. Tawm man tah cia neih loh sanga na lak nop zawk le bel hoih in, a hiang kei bang kei muhna ah IUL mah la leng, i sum piakte cash value hi ta leh mate death benefit hi ta leh kigawm to a, kingah to ci leng tua le siamah dina na cihna sungah, bang a le, living benefit sungah critical illness, terminal illness, chronic illness cihte, i natna tawh kizui a, i sih ma a zong i death benefit sung pana kithoh thei, i saving sung pan hi lo mate, cash value sung pan hi lo in ah, i saving sung pan hi lo in ah, i death benefit sung pan kizang thei ci leng. Gentehnan, kha khat a i piak ding 100 bang hi leh, 150 bang hi leh, kha khat a 200 300 bang, a khol to beh dingin tuat lehang, tua i kholte pen, cik bang ciang kithoh thei a, ahih kei leh, thoh lehang, tax khawng kipia kha hiam maw? Ina, pawlkhatten, stock market khawngah khol leng hoih zaw lo ding hiam ci ina, stock market khawng minus 2008 7 kum dan khawng i minus 30 khawng a kiat suk laitakin ah, i life insurance sungah i kholte zong tua danin ah minus na piah suk ding hiam cih dante pawl, khol ding hoih hiam, khol huai hiam, khol huai lo hiam, khol beh huai hiam, khol beh huai lo hiam mate. Ina, hehpihna tawh tua zong tawm khat nong sinpiah to thei lai diam? Ai hi ve. Tena IUL sungah pen bel, payment pen flexible ka cih mah bang ua, a tawma kipia thei, amau cih zah sang zong tawm zaw a kipia thei, tua ciang a laihawl, ahih kei leh target tua bek tham lo. Amau cih loh maw, ci mai ni, ei lam pana khol nuam i hih leh 150 bang a tung pen 200 ahi zong tua ciang khat veivei ciang tam zaw i khol nop leh zong kingah. Ahi hang tua sungah theih gige dingah, sum neiten tax free a ngah ding ahih cianga cinah tampi a khol nop uh hanga a ngahsak lohna na om kiukiau e. Bang hang hiam cihleh maximum kum khat sunga tua zah kana na khol theih loh nading amau company ten zong hong ciangtansak maw. In gentehnan ken bang teng nga la kai ve kei a ding maw. Teng nga la inah ka lak tunga kei zong license ngah cil hi na, ahi hanga sum lut tam nai lo. Tua cianga, target pen bel 420 ahi ve. Pe leng maw, tua pen kei kum 40 le cih khawng ka phaka ka lak hi na. Tua pen bel kei 300 tawh ken kipan maw, kei a tawh genteh leng a kitel zaw tam thei lo maw. 300 tawh kipanin tua pen bel kum nih zawh cianga ka income zong hong khang ken 500 pia maw. 500 tawh pia inah tua pen 500 hong nget hi lo ai ve, amau hong nget bel 400 le cih khawng inah ken 500 a tuni ciang dong na pia to maw. Bang hiam cih leh ka sumkholte, ni khat ni cianga thoh nuam kaih cianga cinah tua teng tawh khol beh to inah tu lian bang inah, kum nga ka na lak zawhna sungah kei a bang ka sumkhol pen 10,000 val om ta. In tua pen bel ka death benefit bel teng ngai ve maw, ka sumkhol bel a 10,000 val a om pen amau, bang ci ding ia death benefit tawh hong gawmsak cianga bel 510,000 val hi ta. Tua sungah, ka thoh theih ding ci mai ni, kum nga sungah ka thoh theih ding pen 2,000 khawng bek om inah tua 2,000 bel ka thoh nop hunhuna thoh thei. In tua bel ahih leh, ka thoh cianga zong tax piak kul lo. Bang hang hiam cih leh kei kiang a hong lasa ka mite nih le thum ka na thohsak zong om inah, bang ci ding ia tax tawh kisai tuni ciang dong kuamah buai nai lo maw, tax free ngiat maw. Tua ciang dena a living benefit bang inah a ngah bang uh hi leh tua a death benefit sung pana, gentehna inah 200,000 bang la inah, tua pen damlohna hanga siavuante inah thauhkhan in ci mai ni, siavuante thauhkhan lo tawh bel kingah lo maw. Kei zong, i mite khat claim sak inah a siavuante inah damta cinah hong thauhkhan nuam loin ka ngah, a ngah lo khat om e maw. Tua bel siavuante i bang cia thauhkhanna pen bel amau thupi sak pen maw. Tua ciang siavuanten a thauhkhanna ka le ama i natna level tawh kituaka pen bel a lang bang a thoh zong a om maw. In tua pen bel a death benefit, tua i sumkhol hi het lo maw. Dena i sumkhol kei bang hi leh ka sumkhol 10,000 bek hi lo. Deih lo pen damlohna khat nei leng a 500,000 sung pana hon pia hong pia ngiat uh hi cih tua pen bel kei bang hong gen nuam ing. Pawlkhat ten sumkholna, a teng ka nana a phak cianga a thoh thei pan natna hanga maw, a thoh thei pan hi lo inah sih cianga i ngah ding tua a 500,000 sung pana siavuante hong thauhkhanna tawh a na kithoh hi zaw. Tua ciang death benefit pen bel US ah tax exemption cihna maw, tax kin luat khon a ngah ngiat hi na. Tua nang na sih loh hanga, bang cia damlohna tawh na thoh pen bel nang a dinga death benefit mah suak e maw. Ci mai ni, a si na hih loh hanga sihna hang dinga si ding dinmun tunga critical illness ahi zong, chronic illness ahi zong, terminal illness ahi zong, sih ding dinmun a tung na hih ciang na thoh cianga pen bel tax kin luat khon pen a om ngiat hi maw. Zong ten hong ngen lo hi cih tua zong, teltakin maw a kitheisak hi ni ngei cih tua. A kicing hiam aw le? Nong dot a kong dawn khak loh khawng a om hiam aw? Kicing peuhmah ei, siamah in. Tua leh, kei bang, kei a ding bel zong lai in maw, kei zong, kei a ding bel zong lai in, nungin lawmte khat in hong dong in, amah bel kum 50 khawng pha khin deuh ta maw. In, tua i a ding gentehna in tu laitak a pawlkhat ten kum tam khin ing ci in, ka insurance tam man lo ta inteh lei zo kei ning a ci ta ding in, bang dante pawl khawng la le hoih ding a, cih dan khat, amau i muh theih ding, illustration lak, a ki-run theih leh, a kituat theih leh, sum a bei kei le hoh, hong tuatsak mai ding na hiam ah, muh theih ding khat in, a senpi diam, kei bang 50,000 khawng, kum tam khit le zong 50,000 khawng la hamtang ding cih khat deihsak e maw. In 50,000 la le, bangzah bang tung ding hiam, cih khat khawng, hehpihna tawh nong tuatsak thei dia, nong lak thei dia? Ai ve, lak thei mahmah ning ei. In tua mah in, bang ci ding ia, ka gen nop khat ah, hih life insurance pen bel, ei mite pawlkhat in ka gen kawikawi ciang a, aw, kei sih sawm nai keng e, bang a le kisam nai keng e khawng hong ci thei om e maw. Kei leuleu in a sih sawm bel, a sih sawm a sih kuamah om lo e maw. En khat veivei ciang bang life insurance la lo tata heuh si thei zaw suk ve aw ci a, ka lawmte kiang bang bel ciam nuih thei e. A hangin i sih ding pen en kuamah in gen khol thei lo. En den a, a life insurance i definition a a gen mah bang ua, ni khat ni ciang a a si ding pelmawh vive leitung mite i hih ciang a kiginkholhna a hoih in a, mite in pen bel tampipi a na lakna uh pen gentehna in a, ko bang bel, bang ci ding hi a, hih dan a i tuat ciang a en bel ahih leh i piak zawh ding a dihkah a tua tawh tuat in. Ahi hang Mikangte i system dan hi leh a na tate kum bangzah pha a college a kah uh ciang bangzah kisam ding. Ahih kei leh nang dam lo in a kum 10 sung bang om thei lo ding hi lecin, tua hun sung teng a na zi na tate in bang na na cih ding cih tawh amau kum 10 val bang na gel in a maw. Tua tawh a teng 10 maw, a teng nga maw, a teng kua maw cih dan a amau a na na la in. Ahi hang ei bel i payment ding ci mai ni, i piak ding mah tawh kibuai pian ahih ciang a cin kei bang neih loh pel lo, nei hamtang ding cih deihsak kim ka paipaina zong tua mah bulphuh ka hih ciang a, a tawm penpen IUL bang ahih leh 50,000 pan kila thei maw. Den in a term life bang ahih leh bel ko company te bangin teng khat, teng khat nuai hong pia lo maw, teng khat pen a minimum ci mai ni, teng khat pan a tung siah. Ahi hang tu ciangin a ka company uh ten bel khat hong offer in a, tu lian ko zong run thei lian nai lo. In gentehna in a kum 70 pan a tung siah ci mai ni, kum 80 val dong te nangawn sih ciang a kigen theih nading 30,000 pen bel AIG company te in a lak theih nang lampi khat hong honsak maw, tu laitak ci mai ni. Tua dan a om hi in a, kum tam na kisak a tam tung in teh i cih leh zong pen bel a 50,000 bang bel la leng, payment ding bel ci mai ni, ei mahmah i kigin kei a leh i tuak ciang a kibuai tek veve in a kiginna pen bel a hoih penpen mah suak ahih ciang a kiging tek leng cih bel tua bel kei bang hong deihsak ing ei. Hih tengah comment khat om in a, amau dotna pen bang hiam cih leh vai tuamtuam om lo napi, a si khin napi in sum a ngah lo cih dan a om ngei diam siamah ci ei, tua nong dawnsak thei diam aw? A si khin napi in vai tuamtuam bangmah om lo napi sum ngah lo cih dan maw? Tua dan om thei lo e. Ahi hang aman beneficiary a bel khat ta bel maw, a kikoih hamtang hi in a. Tua ciang pawlkhat ten kei bang agent ka sep ciang a amau sang a kum tamzaw ka hih ciang a patau e. Nidang ciang, bang ci ding hi a, kang nang om nawn kei lecin ko na bang cih ding cih dan khat a, a lunghimawh khawng zong om in a, tua leuleu bel ahih leh a policy laibu nang kem ding in a, nang tawh a kinai penpen na innkuanpihte bel ken hih insurance lai ngei cih khat bel maw, i theihsak kul. Tua ciang a amah tua na laibu tungah deih loh pen in, sihna manna khat tuak leng i contact nang zong om pah maw. Ci mai ni, koi lai-ah kua kiangah contact ding, phone number zong a om e, company te phone number. Tua ciang a policy number ci-in a, a la khempeuhte i sa choh i chohna ci mai ni maw, company te tawh. Tua sa choh i chohna pen bel a om pah hi in a, tua pen bel laibu bel hih na neih lam bel khat na theihsak hamtang kul e maw. Ahi a imcip a life insurance lak lam na theihsak kei leh tua bel kuan na lak lam thei lo in kiclaim kei leh la, company ten hong koici piak thei ding maw. Tua bel company lam pan hong pia nuam lo hi lo zaw in a, a si a na a dam lo hi cihna khat amau kiangah taden puh ding a om kul maw. Tua dan puh kei leh la, tua dan bel ngah bang ci ding hi a, den a amau dot dan tawh ka dawng thei hiam bel thei lo. Tua dinmun khawng i hih kei nak a leh bel ngah lo cih bang om lo maw. A yang gentehna na ka laibu simna khat ah law a maw. State khat le state khat zong bel a law kibang ken a, tua sungah bel hi dan a a claim a a ngah lo, a ngah lo ci kei ni na, a mi pen om nawn lo in a, a si in a, a sang ding beneficiary ding bang maw. A om kei zenzen le ama i kihelna pawlpite kiang charge ci mai ni maw. Charge nangawn ah tua a insurance pen bel kilu ding hi cih dan a law thukhun nangawn ah om hi cih bel tua bel kei theihna hawi khat a ni. Aw, den a, Jacob tung tua kum 50 pen pasal maw numei? Pasal hi, a zi tata ding. Bang state ai tam maw? Indiana. Ya, Indiana. Ama i state zong tawh kituat kul maw, kaih ca pawlkhat ten bang ci ding ia amau a record na a koi state a om cih pen hong hawi khat sak ngiat aih ca maw. 50,000 ci ni mate. 50,000. Hih lai-ah 50,000 ka screen ah kimu mah na. Kimu mah ei, siama. Hih bang hang a option A le option B om hiam cih leh option A hi leh den a ka gen na cash value ci mai ni, na sumkhol teng nang ngah lo ding maw. Option B i tel ciang a nang na sumkhol zahzah zong sihna manna i tuak leh tua pen company ten hong pia ding maw. Hih lai-ah monthly tawh pia ding in a hawi khat ni mate. Tua dan khat hong hawi khat phot di bang zah. Tua ciang target ci ni maw. Target hi phot leh maw. Tua ciang hih lai-ah zong amah bang ciang a met i ngah theihna, a tel theihna tampi tak om e maw. Stock tuamtuam, ei koihna peuh tuamtuam maw. Amau hong offer uh e. Kei bang bel tu laitak koi tam pen mah cin tua a tam pen mah telsak cih dan hi mai maw. Tua ciang tua tawh a met tampipi a ngah ding mah kidei ahih ciang a. Ina, illustration hong run ni ngei leh. Kum 50 a pha pasal khat 50,000 bang hi IUL a la hi leh maw. A khat a ama a piak zah a tung ding. Hih lai-ah hih company bel lai le ko F&G ci-in ah, Fidelity and Guaranty Life Insurance te hi ei maw. Kum 50 a hiang zong hi a, den a bang a le preferred non-tobacco khawng a approve a om thei a le. Aw, om thei mah. Ken bel hi a non-tobacco ci ziau maw. Pongman maw. Pongman maw. Hi sang a zong tawm man zaw thei maw. Average maw. Aw, 80. 83 maw. Le 79 maw, hih pen amah monthly payment hi ei. In tua den a i gente hi a hong lak suksuak hi leng maw. Hih lai-ah rider ci-in ah maw, OPR om ei, tua ciang CIR, TIR, CHR. OPR bel overprotection loan maw. Gentehna nang na saving plan ah sum om in ah tua cash value na thoh nop leh amau pen na insurance a sih loh nading ciang khat hong thohsak maw. Pawlkhat ten 100% thoh nuam ci e maw. 100% na thoh leh khat veivei ciang insurance pen nang na stop kul ding na bei thei maw. Tua ahih ciang a amau OPR hong koihsak maw. Tua ciang CIR leuleu critical illness maw. TIR leuleu terminal illness, CHR leuleu chronic illness ci dante a pa hi pah maw. Nang payment pen behlap kul lo, tua teng amau hi hong proof a ahih leh tua coverage teng hong pa. Hih pen bel hih lai-ah gentehna na tu lian in ah nang bang a met na piak na tungtawn a, hih insurance bang amau hong piaksak zah a pia hi lecin tu zawh kum 44 dong coverage a nei maw. Hin, tua ciang den a stock bang a kiat zenzen a hi leh 2008 pawl a minus piah ci leng maw. Minus a piah ciang a hi company F&G te bangin 0.25% a met a hong pia veve maw. Ei sum ngei lo maw. Tua zong pen bel bang ci ding ia, ei lam pan a market loss hong ngei lo maw. Khat zong hi illustration run kawmin den a hi a accelerated benefit te a om lua maw. Living benefit te maw, terminal illness, critical illness. Tua ciang pawlkhat ten guarantee assumption ci-in ah hih 0.25 pen US gambup mate. Kum 10 sung bang nang 0.25 vive sipuai keden dingin a ngaihsun lecin zong hih na insurance pen bel kum bangzah dong a met ngah vet lo a om hi lecin kum 70 le kum 6 dong pen coverage hong pia veve maw. Iang pawlkhatte in ah a tel mel lote in hih guarantee hong ngah mah khan pen bel tua zah kum a bei ding hi ci-in ah negative dan a na na gen uh maw. A gen ten la gen. Hih pen sipuai gentehna minus 20%, 30% ahi zong, zero out a kiat hang zong pen 0.25% pen hong kha vang veve suak ve maw. Hih 0.25 vive tawh dauh siauh kum 10, kum 30 sung bang a kia suak ding, ahih kei leh kum 20 sung bang a kia suak hi phial en la nang a met ngah het lo ding na hih leh na kum 76 dong pen coverage hong pia ung a ci maw. Tua ciang kum 20 ci thada, kum 10 sung nangawn stock market minus pia leh leitung bup a zawng mang khin ding suak ahi maw. Tua ciang hi a non guarantee 4.5% bel hi interest rate pen fix ding maw. Tu lian current zong deih lo ci mai ni maw, hi fixed interest vive tawh a la bang hi leng zong pen kum bangzah dong kha va hiam cih leh, 87 ci mai ni maw. Lak zawh kum 37 dong kha va maw. Tua ciang tu lian current lian a pen bel non guarantee mai in a, bang hang a current pen nong guarantee ngam lo hiam cih leh stock pen kah thei kiam thei ahih ciang maw. Tu lian laitak interest rate pen 6.7 sang zong tam zaw thei, hi sang tam zaw thei. Tua ahih ciang a hong guarantee suak ve maw. Tu laitak bang si, stock a kah het lo a kiat laitak ci leng 6.7 tawh hong pia ci leng hi pen a hoih mahmah hi mawk ahi ve maw. A hoih mahmah e. Hi lai ah account value ah kum khat a nang 1500 pia in a, account value ah 550 om e maw. Na piak zahzah pen na insurance man a bei hi lo in a, nang a ding 550. Tua leh 400 val khawng bek en kum khat a insurance taktak a a pai kha suak ve maw. A pai kha a lang khawng bek a kipia kha suak ve maw. Tel taktak leng tua dan e. Tua ciang kum nihna ciang a 1000 val na om maw. Gentehna in pawlkhat ten hi a na thoh, sum khol napi cin kum 2 sunga hi a hong thoh khuan hong pia lo maw. Surrender value ah zero ahih laisiah insurance company ten nang sum khol a om zenzen a hong thohsak lo uh maw. Surrender value om suak ve maw. Kum thumna ciang bel 386 thoh nuam hi lecin tua na neih zah bel 1700 val hi na, a yang a thoh dih lecin a vek a hong thohsak lo in 380 khawng bel thoh khuan hong pia. A yang sihna manna khat a nei bang hi leh 50000 a lak ahih hang hiah 1723 tawh company ten pia maw. Tua ahih ciang a khatvei ka client te khat kum 2 sung a piak, ama piak zah khawng pen bel aman ngah kik e maw hiah a kholna tawh. Gentehna in kum 60 bang a phak ciang a ei piak pen bel bana sum khol danin ngaihsun leh 10055 hi ve maw. A yang hi lai ah a sum khol ah 6000 val na na kikhol maw. Tua ahih ciang a coverage tawh gawm leh 56000 val a man coverage a nei suak in a. Tua pen bel thoh nuam hen la zat sam bang hi leh 5500 val thoh khuan pia maw. Cih dan a. Tua ahih ciang a hih pen bel ei lam pan a sup om ngei lo in kum 20 ciang bel hih lai ah a man 20000 pia kha ta maw, kum 70 a phak ciang. A piak kum 20 sung a piak khempeuh gawm maw. Term life bang a lei ahih leh hih kum 70 zawh ciang a man teptan a tu nop leh zong kum 5 zong ngah lo thei maw zong. Kum 70 ai tawh tuat leh tua ciang a tampi tak tung ta ding insurance pen. A ki-renew ahih ciang a, a kum tawh tuat kik ta hi maw. I renew ni ni kum tawh a kituat hi. Tun hi a man 18000 a sum kholna nei ta. Thoh nuam hi leh a vek a zong thoh khuan pia maw. Cih dan. Hin kum 80 ciang a 30000 val pia kha, a hiang hi lai ah a khol pen 31000 na na tam zaw ta maw. Tua leh term life kum 30 bang a lai hi leng, kum 30 ciang bei dingin ah, hih tengah pen en i piak zahzah, i insurance a khawl zong a pen a tamzaw a kingah kik ding suak ahi ve maw? Hih pen kum tam khinte hi lai ci leng maw? Hih a kum a tam khit mana a tawm bekin tu laitak kum 20 gual maw? Kum 30 gualte pawl bang hi leh amau a piak sanga kum 20 ciang a tamzaw ta e maw? Tun hi lai-a kum 94 dong amah coverage a nei suak maw? Gentehna na pawlkhatte in tua le kum 94 ciang amah a si, si la si lo a dam hi leh amah bei ding ci, tua dana i lunghimawh leh payment pen en khan thei e maw? Tua le siamah hehpihna tawh, dena 80 ci leng, tua piak ding 83 ci leng, 10 val khong a pia beh ding danin tua dinah hehpihna tawh 100, kha khat 100 a pia ding danin nong tuatsak thei dia tua khit ciang maw? Tua tuat leng tua le den a kum pen hong khang ziau ding maw? Tua khat zong mu nuam lai mah hang e. Ai ve, hong etsak ni ngei le aw. Kei bang hih insurance ka theih cianga hoih sa lua ka hih cianga kei a dinga tenga la tun kei lak lai-a pen bel 2020 ma ci pak ni maw? Tua lai-a chronic illness pa lo e maw? Tua ahi hanga tu nua cianga chronic illness hong offer i cia cin nung deuh mahmah ken teng li la beh leuleu e. Teng kua bang a nei hi ngei. Tua sungah ka teng li pen bel, ka lak masak a sanga teng nga sanga tun tam tung zaw. Tua pen kum bangzah kihal a? Kum 5 kihal. Kum 5 khong maw? Tua le la baih leng, ei a kimet zaw suak ahi ve maw? Tua e, tua hi cia pawlkhatte in, banga le i sih kuan khawng ciang la lel leng cih dan khat hang ci uh in tua i theih khol ta ken tua ciang tua hun ciang zong hong proof ding maw zong thei nawn lo maw? Pawlkhatte bang a deih mahmahte a proof lo om maw? Tun target ci lo dingin a en za pe ding ci mai ni maw? Monthly payment pen 50,000 mah pen za pe le hang dena ei kum 90 val a kha val sang i kum hong khang zaw leuleu. 10 val khong a pe beh bek suak ding maw? Za ciang bel, ni khat pek thum hi sam in a na het lo e maw? In kum tam khin ta ding 50,000 te pawl, lak huai hamtang dan en khawm ni. Ai ve, dena bang i lah ciang 50,000 a ci hang 60,000 khawng a phak hun na om hi ven maw, a sum khol teng tawh. Tun 100 pia hen aw. Kum tampi hong kah pah ei. Hihte bel dena kong gen sai ciang kheng mai ni maw. Tun hih lai-ah za a piak cianga kum khat a 1,200 a pia suak, a sum khol pen 700 val a hong kah pah maw. Kum khat a bel thoh khuan pe lo maw. A kum nihna ciang 1,400, a thoh nuam bai le za cih tak nai vet kei maw. Kum thumna ciang 2,000 na pha pah maw. Dena sang tam zaw. Kum 15 ciang khawng surrender value a om suak ai ve maw. He. Tua ciang tu nen aw a kum kha va pen vel bang kum dong kha va hiam cil. Kum 106 dong kha va sitset maw, 107 ciang bei maw. Tua i ciangah tam pe le hang tam kha va inah, gentenan kum 70 khawng ciang lei pan hen cileh a man za zong tawh ngah zo di kei ven, 50,000 maw. Zong cidamna in proof kei leh company ten zong hong offer tuan lo ding e maw. Kum khat khit kum khat. Kei bang tua tenga ka lak lai-a prefer non-tobacco tawh zatang ne lo maw. A yang nunga teng li ka ten beh cianga kei zong ka cidamna pen bel sikhang nei cina. Sikhang za zatang tu ni ciang dong a ne kai ve maw. Tua tawh hi lai cianga teng nga sanga teng li pen man tam zaw, 700 banga kah to e. Ka teng li a pen maw, ka payment ci mai ni. Double dek tak ai ve, hua pen 400 ci leng maw. Tua hi tua le hehpihna tawh khat hong tuatsak lai ve, ka lawmnu bang tung thei bang hi zenzen le ama bangzah tung ding hiam cih khat Mu nuam veng aw. Ahi ve, kingah mai. Amah bang hi le kum tawm lai hen aw. Tawm man zaw lai ding hi. Mah bang kha suak ai tam maw? September ni 7. November e. September ni 7. Oh, September ni 7. 2005. Oh. Kum tawm lai mahmah hi lo maw? Sangkahte khong hi le zong kum 20 kim khong hi zong na sem ta in amau zong maw taw. A la toto thei ta ding suak. Bangzah bang i en tam? Teng, a mi kima ding etsak ina mate, teng khat le lang khong tua khangnote i a lak hamtang zawh ding dan khat teng khat le lang khong etsak phot ve maw? Ai ve, teng khat le lang a target, target tawh maw? Pongman nasem khat in bel bang ci ding hi a, kila zo lua e maw? Kisih ginna bek hi lo, i dam sunga zong en thoh thei, i dam sunga zong zang thei. Tua khat pen bel hi dana kumpi hoihte nong gelsakin en i zat theih ding. Kei bang tua pen bel ka lunggulh penpen e maw? Tun na innkuanpih nu a ding bang en hi leng amah kum 10, teng khat le lang a kha khat a 44 bek tung e maw? Oh. Laktak mahmah maw, ka hi maw, kum tawm lai a pen maw dina. Kum tawm lai a tawm manin ve, 44 bek tung ahih ciang a. Tua pen bel amah kum bangzah dong kha va a tawpna en pak mai dih ni maw? Kum 120 sinsen dong kha va maw? Oh. Universal life a cih mah va. Tun gentehna dena i sum khol pen bel a patna lamah bel a piak tawm ahih ciang tam khol lo e dena. 50,000 a lap a zah bang zong pha lo ci mai ni, a sum khol pen kha kum khat a amah piak a tawm mah va 500 val pia in a 100 val khawng bek kikhol in kum 20, kum 10 ciang a 2,000 val khawng bek om maw? A yang kum 10 ama lak zawh kum 20, amah 39 a phak ciang a 8,000 val khawng na om maw? Tua ciang gentehna in kum 49 a phak ciang 20,000 val khawng om in a, hih lai-ah ama piak ngaihsun leng 15,000 bek ahi ve. A yang a sum khol a 20,000 val nei khin ta maw? Oh, sum kholkhol danin kituat leng a kholkhol danin tuat hen life insurance lang kha va lai maw? 44 a man 50 bang pia leh maw? Pek guk bang a behlap hi leh tam sem ve. In a kum a pension en le hang maw, 65 ciang a man 60,000 nei ta maw? Tua ahih ciang a amah a insurance tawh gawm ahih ciang teng nih val pha ta maw, tua hun ciang. Amah payment lah 28,000 zong cing nai lo maw, 65. Hehpihna tawh kha khat 100 ta, 100 bel tam het lo sam mai ciang, kha khat 100 ta a khol beh ding danin nong na tuatsak kik mai dia siam a mu nuam peuhmah ve ang aw. I sum kholna sei huan sa luai maw? Company khawng sem leng zong 401(k) khawng hong phiat pen kal khat 70, 80 bang phiat in maw taw, kha khat 100 pen. A kei bang tua ka ngaihsutna bekbek hang a 500 zong a tung lo pen 500 bang a kipia ngam e maw? A hangin ei 401(k) cia tua mah khol lo ih cia hi bel ka pension plan ding hi ei cin. A tua nangawn ei zong pension a cing dek pawl ci mai ni maw? Kum 50 bang a kival ta hin. Tulai khangnote kum 20 a pha nai lo, kum 30 a pha nai lo khatin tampi khol zaw leh amau a dinga tampi a pension hun uh cianga maw? Nidang tun zong 100 zong bangmah man nawn kei e. Nidang 100 khawng tam mahmah i sak leh. 110, dia 40 val ciang, 150 khawng a pia ding dan tuat le cin maw, ti ciah ciah dan pian khat. 150 maw? Ok. 150. Hihte bel tel dah ni na mau, dah ni. Preferred nan tobacco in approve ding dan tuasak ding ni a le. Mawh kei mah le. Prefer tawh e. Khua long close pak ni nei. Prefer tawh ngoi pak ni nei. Standard tawh ei kai ciang. A tawm man penpen maw, a cidam. Kei zong ka lak a tua mah tawh phuak e maw. Kei zong tua mah tawh hi ing e. Kei bel ka lak lai a si hong sit ngiat e maw. Teng a ka lak lai a. Tutung a bel teng li ka lak ciang bel nung deuh a ka kha 6 khawng pha panin maw. Tua ciang bel si bel hong sit kei in a, a hiang phone interview bel hong nei maw. 150 bang pia leh a sum khol mahmah en pah mai dih ni mate. Hong en suk pah mai aw. Aw, kum khat a en 1800 pia maw. Kum khat a 1300 val na kikhol pah maw. Tua ciang kum nihna ciang bang a thoh nuam hi leh 1000 val, 1600 bang thoh khuan om. Kum 10 ciang en 18,000 pia, hih lai-ah 18,800 val en a nei suak ta maw. Thoh nuam bai lecin 17,000 thoh khuan pia. En, ban a sum khol leh 18,000 bek om din, a met at ngah leh zong hih zah khawng 18,800 val ngah ding ci pak o maw. A hiang hih coverage teng khat le lang a man nei lo ding e maw. Tua ciang kum 20, tu a lak zawh kum 20 ciang 36,000 pia kha, hih lai-ah 57,000 a man nei ta. A sum khol bekbek a maw. Tua hi ciang a koi lai-ah sum khol huai, 401(k) dan a hih lai mah. Hih pen thoh leng tax piak kul lo ci aw. He, tax free. Kum 65, kum 70 khawng a phak ciang bangzah a pension, kum 70 khawng a phak ciang. Kum 60 le kum 9, en lian leng en 90,000 pia ta maw. 560,000 nei ei. Wow, kha khat, 100 tu kipiak beh ci leng maw tua. Tua e. Tua hi ciang a, hih pen bel a coverage teng khat le lang hi na tua sang a. Kei pawlkhatte bangin e, hong tuatsakna kum 20 bekbek pia ding maw. Tua ciang pia nawn lo ding, tampi a pia zaw ding, a ci zong om in, kei bang tua dan a ka run sak hon khat om e maw. Ate bang bel 200 bang pia uh in, amau 50 khawng a tung pen 200 pia i ciang a, a sum khol pen el zena na om in a. Leng to mang e. Gentehna na tua kum 20 khawng ciang a cash value tho eng la, inn khawng la leu, mawtaw khawng lei leu a kingah luai ciang maw. Kum 70 le kum 9 bang ahih ciang a million hi to. A million a nei hi ven, million na. Kha khat 100 tawh. I life insurance la om lai ci aw. Tua e. En o. A kum bei vet lo maw. Kum 80 khawng ciang amah pen one point. Kum 90 bang a nungta le 2 million hi to maw. Kum 90 dong bang le 2 million nei to ta maw. Khangno ta ding hi bel hoih sa taktak mai. Hi bel 100 bek a khol hi lai ci leng maw in. 200 300 bang khol to le hi a zah tampi ang kah to ding pah maw kai ciang a maw. Tua e. Tua i ciang a kei bang inn a naupangte ding bel a haksa het lo khat hong suak maw. Hi tana ana tawh amau na a sep ciang a hih sak ngiate maw. Hih thei kaih ciang a. Hih benefit ci mai ni maw. Tua dan hi ei. Ok. Ahi ve. Stop mai ni nge maw. Stop le siam a lungdam peuhmah i tua zah tua bangah kician taka nong share siset pen bel, mipite'n zong kiciansa mahmah ding um ing inah, comment khawng om hiam, na en lian keng inah. In tun hih life insurance bang a la nuam hi leng, bang teng kisam ding a, ahih kei leh koi a kila thei ding a, nang kiang mah kila thei pah ding maw cih khawng, ahih kei leh nang dan a a sem nuam khawng om zenzen leh, bang ci dan, a khuan a yi teng khawng om a cih dan khawng nang i nong share thei a om dia, mipi ta ding maw? Tawm khat. Kei life insurance address, comment om inah address koih pahpah kul dia cih zong om ahih ciangin tua na gen tawh kidungzui a, nong gen kop theih ding a. Address, i omna mun ah address kikoih pahpah ding maw cia, comment ah maw. I omna address update kul pahpah ding ahi a cih khat comment ah om ahih ciangin tua. Gentehna in a lak laitak state piang bang ahih leh maw, tua bel hong theisak, agent te tungtawn in ahi zong maw, tua bel hong theisak hamtang leh kei bang ka tua pen remind, tua ciang ban cheng maw, tua tegel pen thupi maw. In address pen bel amah i claim cianga koi lai-ah om hiam ci-a amau up, tua zong bel hong dong kik mah e maw, a yang en na update masa khol leng. Nungkal bang kei bang hih critical illness tawh khat ka claim sak om inah. Tua pa bang bel amah address change mah, a state bel piang hi lo maw, a inn lui inn thak in a yanga ko update bilbel kha ci mai ni maw cih dan. Tua i cianga i lak zawh ciang bel hong proof zawh ciang tua kisam maw. A yang i ten hi dena i tuatna dan ahih leh bel ahih leh, state tawh bek kituat ziau lel maw. I lak taktak ding ciang bel address mah piak kul maw. Tua bel hong dotna a kicing hiam aw thei keng e tua. Dena Jacob Tung i nong dot pen. Nai ve, hong om sawn thei lua ngei tua bel ka uk penpen hi. Insurance, life insurance tawh kisai a la nuam na om uh leh bel maw, kei kiangah zong hong la thei, kei banga a sem agent te kiangah zong la thei uh teh in, ko kiangah hong la leu cin bel ahih leh, dena ka gen mah banga living benefit pen bel na cidamna uh tawh kituakin hong proof leh a ngah pah ding suak maw. Ahi hang dam lo khat na hi uh leh zong tua bel hong ngah mah khan keng, bang hiam cih leh company ten living benefit hong piaksak loh zong om maw. Tua bel no i dam lohna hang na le sih cian mah i a ci ni tawh kituak a tua dan om thei in, kei kiang banga hong la nuam na hi uh a leh bel kei phone number bel 918949594 maw. Tua hong septuai thei uh teh, Facebook ahih leh bel Dimsan Nuam maw. Ka minpi mah in a Facebook na zang ing, ka innkuanpihpa tawh ka man uh tuang in teh hong contact thei uh teh ci. Tua hong gen nuam ing in. Tua ciang, kei dan in a hih life insurance pen bel bang ciang mipihte hamphat nadingin a ka huh theihna panmun khat panin a pangin a sem nuam ing na cih uh a leh bel kisem khawm thei lua maw, zong hong welcome ing, hong seppih nuam ing. Hangin hih business pen bel, hih life insurance business pen bel kei bang, bang ci ding hi a, tuni ciang dong ka sepna sungah Pasian hong piak gift khat a zong ka ngan a ngaihsut hi. A hangin ken sem kei zenzen leng a la lo ding bang ci ding hi a, kei tungtawn a hong la tampi tak a om mah banga, aw, amau insurance nei lo ding ci a ka lunghimawh honpi khat om maw. Khua le tui ahi zong, meltheih u le nau ahi zongin a, tua ciang hong dam lo uh ciang bang bel a bang ci dia, ka veh zawh leh 100 kan hi kei maw. 100 ka piak ding zong bel kua te pau le i neih loh laitak khawng tawh kituak le zong kiveh zo lo. A yang hih life insurance hong neihna tungtawn un a, a dam lohna hang un a, teng khat ahi zong, teng khat a lang ahi zong, a 50,000 ahi zong hong nei uh ciang, tua pen bel kei bang amau a ding ka hih theih penpen le ka huh theih penpen suak ahih ciang kei bang ka lungkim mahmah maw. Zong tua ahih ciang a, a sem nuam na om uh le zong hong sem khawmpih thei ing. I sep theih nading bel ahih leh, kei tawh nong kizop nop uh leh FEG cia Freedom Equity Group ah maw, nong join uh kul ding in a, tua bel ahih leh member ci pen 125 piak kul maw. In nidang in a bel khantawn a kici in a, a hiang tu ciang ko FEG company te zong ningkum 2024 in a, share a hong hawm in a, company pen bel a omna hong kilaih ciangin amau zong hong stick tektek in a, tun bel ahih leh, active agent i hih kei leh bel kum 2 zawh ciang pen bel hong terminate thei ta uh maw. In kum 2 sung bel sem leng i sepna a thaman pen bel a kingah lua hi. Tua pen bel hong seppih nuam mah ing, zong lunglut uh leh hih pen bel, mi kim in zong a sem thei hi. Zong numei pasal hi lo maw, a kisem thei lua hi. Nasep khat mah hi, nuntak kivakna khat mah hi, kei bang a ci, tua mah tawh a na kivak hi. Zong tua mah a sem hi cih tua teng ahi dia. I mai sia mah lungdam peuhmah in, dena sumkholna seihuansa peuhmah vengin a hehpihna tawh, a maximum bang ciang kipia thei hiam cih khat nong na tuatsak thei kik lai mai dia. Hun kingah lua e. Toto ven cin a tua khat en nuam velval lai peuhmah veng aw, maximum. Dena maximum cih khat om cih naih ciang a maw. In, a tam a kilat a kipia thei hiam, gentehnan maximum, i deih leh 500 ciang bang a pia nuam, 1000 ciang bang a pia nuam hi leng koi cih ding hiam cih khat zong maw. Tua khat zong sinpiah to thei lecin lunggulh lai veng aw. Ai ve. Kum 50 a pha khat mah tawh en in maw. Dena, lawmnu a ngitsak zaw, maximum a pia ding danin maw. Maximum pia ding in a, teng khat le lang la din maximum pia ding in a, a pension ciang bangzah thoh ding thei hiam cih khat tua khat en nuam e. Refinance to va kuma tawh en nin maw. Hi a product bel ken gold hi le pen bel, amah tawm man zaw maw. Freedom hi le bel, tam man zaw bana, interest rate zong hoih zaw maw. Tua ngau tun Freedom tawh hih sak ning in a, teng khat le lang pen, maximum maw. Maximum maw. Max fund tawh hih kul ding ahi maw. View dih ni. Ok. Screen hong share, sia mah mu nuam hang eng share nai kei ce. Oh, share nai lo kei a. Kei lah share khin a kei ngai. You are screen sharing la ci si. A share nai lo mah kei a le. Hi share nai kei ve aw. Share mah e, kimu e, kimu e. Oh, hi maw. Hi share khin ngel ve aw. Kei lam pan maw. Hi, kei hiang pan maw ni kimu lo a le maw de. Share hong hihsak khin dan hi ko. Oh, kimu mai. Okay, sorry, sorry. Ka kawm tu. Tax fund hi leh 1000 maw. Okay, okay. Freedom ahih ciang a pen bel a met pen 6.73 maw. En, tenan kha 1000 lian maw. Okay. 12000 maw. Tua hi leh. Kum khat a 10,000 om pah maw. Oh, okay. Kum 10 ciang a ei piak pen 120,000 maw. Hih lai a 130,000. Oh, le 7,000 kum 10 a zong i piak zah sa tam zaw ngah kik ta ziau mah de. Piak zah sang tam zaw pah. A insurance zong a taktak a kum 100,000 le a lang bek hi ven maw i la. Ya, kum khat a 100,000 le a lang bek kila thei lo a hangin en Max Fund 1000 i piak nop ciang a amau a insurance hong khangsak 400,000 a tawm bel, 480,000 bang a tawm bel lak kul maw. Oh. Okay. Tena kong gen khak loh pen bel, gentehna 100,000 le lang pen bel nang 1000 na piak nop le amau hong khunpiuh lo. Oh. Aha, i na saving cash value pen bel tax free a na ngah ding ahih ciang a, na insurance pen a khan kul maw. Gentehna kei bang tua nga 500,000 ka lak pen nidang ciang 1000 khawng pen tam khawng zenzen le. Nuam i ciat ci khan maw. Tua dan a, a 1000 bang a i piak nop le pen, a insurance ngiat zong tam i lak kul. Space a om nading a death benefit tam la to suak ve maw. Okay. Tua dan hong suak to. A pension kum 70 khawng a phak ciang bang la a ngah ding hiam ci khat hong etsak diu le. Kum 70 ciang bel million 4. A lai sai. Million na. 600,000 a piak pen million 4 bang kingah to maw. Million 4 val maw. Ama piak pen 600,000 maw. Tate i generation te a ding hi danin kinusiat toto mawk leng khang nih khang thum khang 10 ah cikmah kigai nawn lo ding suak ai maw. Tua i ciang a kei bang naupang neite pen bel tu laitak kumpiten tax return hong piak laitakin kholsak un ci-in 10, 20 i piaksak ding zong haksa kisa maw. Ei mite bangin en pen bel i kholsak lam ding sanga nu le paten i zatsakna tamin a tua tax return cianga ei kisapna i zat nopna tam zaw zel ei cia tua tawh ei buai zaw ei cia tua dan hi. Tua nga gentehna a 1000 banga i khol nop le bel hih lai-ah dena kong gen khak lo a tawpna lamah en le hang minimum a cih le maximum a cih a om ina hih monthly minimum no lapse cihna hih 400,000 bang pen 93 le 65 tawh a man zong lei khuan om maw. Ai, target pen bel 2000 val kum khat a maw. A yang tua pen bel ama single, gentehna annual a tam i piak nop pen le 1200 bek piak khuan hong pia, sorry, 12,000 kum khat a maw. Kum khat a tua i ca kha khat a a tam penpen i piak theih 1000 bek hai. Tua kan en pe thei nawn lo. Cih dan tua hang a 100,000 le lang bang i lei le bel tua 100,000 le lang i maximum pen 300, 200, 300 kan hi lo ding maw. A 1000 bang a i piak nop le la insurance pen i khat kul cih dan hi sak e. Tua pen IUL i hoihna maw. Amau bang a le The New Rule of Retirement Plan cin kei bang tua laibu ka sim ciang a hih IUL pen bel hoihsa tektek e maw. A taktak tua The New Rule Retirement Plan lai at pa pen bel insurance company te zong hi khol lo e maw. A yang hih financial tawh kisai master a ngah khat hi na. Tua pa i lai at ka sim ciang a bang bel hih IUL pen bel ei a ding a a hoih penpen mah hi a ci mai kai ve. Tua teng hin te maw te. He, tua teng hi ahi na thupi sa peuhmah ing ina ei mite ina neih loh phatmawh i si hun ding kigen thei lo. Ci ni ina pawlkhat ten hih kha khat 100 ka piak insurance a ka piak sang stock market khawng a koih leng ci-in ah. Hih ngel pen a kiteh theih lohna khat ah insurance i cih ciang, motor insurance i cih dan mah a insurance pen insurance hi-in ah, kha khat za khat pia ding in ah, en tua a teng a a kingah pah ding hi-in mate. In stock market a koih in kha khat za khat pia ding, mai kum ciang bang lo khat hi leng ei bang ci ding hiam mate. Hi-in ah, tua dan a compare theih lian zong hi lo khol lo dan in kei bangin tua ding in ah maw, mi kim in ah a kigen thei lo thu, i sih veve ding, i pai veve ding pen innkuanpihte a diakdiak a innkuan sungah pasal, upate bang, papite bangin a zi a tata ding nei hamtang leh kei bang a lunggulhsak lua hi-in ah, siamah nang na gen nop dang a om lai hiam aw, in tua sim lo. Na cia le hih insurance tawh kisai tua lai ka thi ding uh ciang a laibu om in ah lai ka etna sung hoih ka sak mahmah khat pen bel ka gen theih zel zong hi-in ah. Insurance ci a, life insurance hi ta leh, motor insurance hi ta leh, inn insurance hi ta leh maw. Insurance i definition lian a bang na ci hiam cih leh, mi khat bek i a suh ding pen bel mi tampi kipawl a suh a thuak maw. Hi-in ah, gentehna in ah, motor insurance bang tawh genteh lehang, i motor en 40,000, 50,000 tawh lei in ah, tua bang lo khat mi khat in hong taih kha ahih kei leh, mi khat in hong sukha in i motor kisia. En lah 40,000 pen i piak zawh gaih hi nai lo. A hiang en insurance na la. Na la ahih ciang a insurance company te kiangah i va gen ciang a insurance company ten i coverage lakna tawh kituak a, bang cia full coverage i lak leh hong pia in. A taktakin ci leng tua insurance company ten a beizah ding, i bawl nading a beizah ding ahi zong, ahih kei leh motor man zah ahi zong hong piak kik pen. En tua zah i sup laitak a ei a sum hi ve maw. Ahi hang a tua pen company ten hong liau cih ciang tua company ten koi ci bang a tua sumte hong liau zo hiam cih leh, nang le kei dan a khasim a pia in ah, tuate in amau a tuak gai hi lo hi ve maw. Ei bek in a tuak in ah, a hiang a pia dang ten tuak lo in, tua laitak a amau kipawl a khat i supna pen a dang teng in thuakpih. Tua dan a na gen maw. A hiang life insurance leuleu ciang, pawlkhat ten motor insurance pen kumpi ten piak loh phamawh a hong koih ahih man a kila hi. Life insurance leuleu ciang a pen bel en i lak nop le la, i lak nop kei le la lo. Tua pen bel ei khentatna hi mahmah mah. A hiang i khentat theih ding a life insurance i cih zong, den a, hiah Jacob tung cih mah bang a, inn papi ahi zong, inn nupi ahi zong in ah, ei pen bang lo khat ci hi zenzen leng, innkuante pen US ah nusiat ci leng, inn nusiat hang na cih uh leh na inn uh bill kipen a gai nai lo. Motor na cih uh leh zong, pawlkhat ten motor bill khin thei maw. A hiang a motor insurance om lai. Tua zong a kipia den maw. Khasim kum tawmten motor insurance la lai leng tam man tektek lai maw. Tua ciang i inn ah pen bel i zat loh phamawh bang bill teng na om hiam cih leh mei bill, tui bill, gas bill maw. Tax lam lai maw. Tua ciang tax om, i inn insurance zong om hi lai ahi ve maw. Cih dan hi in US ah pen bel kigin theihna ding, mihing khat i hihna tawh en teel theihna bel a nei e maw. Teel theihna nei in, ei na kiging kei lehang i nusiat, i tate, i tute, a neu laite bang phadiak pen bel bang lo khat na na ci ding uh in ah, inn pen bel bill pia zo kei leng banten hong teng ding maw. Tua hi ziau in ei inn hi peuhmah lo maw. Kum 30 sung piak ding a sa coh i coh. Bang hang a term life hong pawi hiam cih leh term life te pen bel kum 30 a hihna khiatna in inn bill i neih lai sia insurance bek nei leng cihna tawh amau tua a dihkah target a na koih man a zong maw term life pen bel, bangci le den a i gen ciangtan om cih dan khat a hin. Nu le paten hoihtakin ngaihsun in ah US ah insurance pen bel a tawm a tam ci loin nei lehang i kigui nading bek zong pen bel a kisamte hi hang maw, i neihsa om vet lo. Zingciang na sem zo kei ning ci-in ah gentehna in ah damlohna hang khat tawh nasem a kuan zo lo ding bang hi lecin kha khat sung na bill ding a kigingkhol i om tam maw? A om zong om mah ni a hiang i kigin kei leh life insurance nei hi lehang a diakin ko zuakte ci se ni maw? Refugee te zuakte bang a nei hi leh dam lohna khat na neih leh tua na life insurance in na bill teng hong piaksak zo ding hi lai cianga si pah leng bel vai le vai siang maw? Si pah kei in dam lo in khat in hong kem dingin kingaihsun lai leng pen living benefit kisam kan lai hi cianga kei bang hong deihsak in a kuamah ciatin kei tungah nong lei gai kei zaw nei tek le hamtang leu cin cih bel ka lunggulhna le hi ka sepna a hang zong tua mah hi phadiak pen maw? Cih hi ei. Tua hong gen nuam ing ei. Ok. Hin lungdam peuhmah in ah, hih tengah lawmte zong tut dimdem in ah, dotnop khawng a nei i om diam aw in, Sia Sian Pu, Esther, Siamah Lun Baw, Cing Lun, mate. In Pa Mang ahi zong a om lai teng in ah, dotnop khawng i neih leh dong to tek ni. Hello, a kiza hia? Ken khat hong ning dong ning ei maw? Ina online pan zong na gelh ing ina. Dotnop masak pen ahih leh, hih insurance pen, life insurance, tua no a na zuakte bang US gam sungah om tektek kul maw, ahih kei leh i mel theih, i zi le ta ahi zong, ahih kei leh innkuanpih khat peuh gamdang a om laite, gentehna bang Kawlgam bang a om lai maw, ahih kei leh Malaysia a om laite a ding khawng a kigal lei thei sak tam cih tua dot khat maw. Tua ciang nihna ah, hih life insurance a nei khat, a lei khat pen khual va zin ding in ah, a khualzinna gamdang ah ci mai ni maw, Kawlgam ahi phial zong in ah, a hang tuamtuam tawh hong si vat leh tua life insurance a benefit te a ngah veve lai diam cih tua tegel hong donsak masa ve aw, Siamah, lungdam ei leh. Ai ve, lungdam ei leh. Nong dot masak question maw, hong dawng leng pen bel, hih life insurance pen bel ahih leh, tu lian maw, refugee te a bang pen bel US a omte a ding bek maw, a hangin social nambat kisam maw, in social nambat nei lote a ding kileisak khol thei lo maw. A yang US hong tung lian a social nambat ngah ta a maw, ci mai ni, tua ahihna ka level kuakua ci lo maw, lei khuan om maw, lei thei, tua pen bel nambat khat. A nihna leuleu ah, life insurance application ka tensak uh ciang a, dotna question khat om in ah, tua pen bel tu zawh kum 2 sung maw, gamdang ah pusuak ding na gel hiam cin, gel lo cihna hi limlim phot e maw. Gel lo cin ah kidawnsak in ah zong, tua zong amau bang ci ding ia, phone tawh zong a dot uh, pawlkhatte bang hong tungtung, kei a tuih cung ia ka client khat bang pen Kawlgam pan hong ciah in ah, hong ciah zawh ciah insurance hong lei in ah, a yang amah ua bang ci da company ten phone interview ciang a khual na zin hiam tu nai maw, a ci a le aman zong a ciah lam va gen kha, a gen ciang a, tua ciang a, tua bel poi lo maw, tua le kum 2 sung gelna na nei hiam cin, gel lo ci phot maw. Tua ahih ciang a kum 2 sung pen bel, a lak zawh ci mai ni, approve zawh kum 2 sung pen bel, gelna nei lo le zin lo ding a gen phot ahih ciang, tua sung teng a va zin kha zenzen a poimawh a hih le bel, tua bel ama i a dawnna tawh na kikaih kei le maw, company te lam pan hong nial thei. A hiang, bang ci ding ia, i piaksa teng bel supna om lo maw. Hong nial ka cih ciang i lei pen bel hong pia lo thei. A hiang payment, monthly payment a khasim a na piakte bel ahih leh hong ciah kik ding, tua bel sup om tuan lo. A hiang kum 2 khit ciang koikoi ah na pai a, Kawlgam ahi zong, gamdang khat peuhpeuh ah tuahsiatna i neih leh tua pen bel hong pia ding maw, tua bel hong a mah khan uh. Bang hang hiam cih leh amau pen hong dot ciang kum 2 ta bek hong dong ahih ciang a, kum 2 khit ciang a pen bel koikoi ah na si zong a, nung in ah zong ei mi khat maw, Kawlgam ah va ciah in ah, Kawlgam Mandalay ahi tam maw, tua a va tuak khat zong pen bel ngah kik hi maw. tangyungte kiang pan bang ci ding hia, i sihna thauhkhansa khat bel kisam maw. Death certificate bel kisam. Amau tua zong hih lai-a omte nangawn zong ka claim uh cianga a death certificate mah hong kal maw. Ina tua mah tawh a kiten ahih cianga tua om lo a bel hong pia lo in tua si takpi cihna khat bel i lah kul. In kum nih zawh ciang ahih leh bel luatluat latlat hi mai. I ut utna, i utna tua kisi thei cih dan maw. Kum nih ma bel ahih leh tawm kidop kul in teh cih dan hi lo dia. Ok, a om lai dia le a dang. Comment khawng zong om kei maw, mipi lam pan? Ngen sai pak ning, comment om hiam a? Ok. In comment zong om nawn kei ina, siamah Cing Lun nang, a tawpna lam mate nangman hong hial bawlsak inla, kei hun ko hun tua ciang cin ina siamah Doctor Nuam ina gen nop a om leh lah aman hong gen lai hen la maw in, om nawn kei ahih leh lah siamah Cing Lun nangman dot nop la na neih leh lah nangman hong dong to inla nang hun ci to nei leh lungdam ei leh. Lungdam mahmah maw. Siamah na gen nop a om lai hia? Gen nop bel hi insurance tawh kisai bel om nawn ken, tuni hi dotna dawnna hi zong maw. Kei kong gente pen ka company te i rule hi lo zaw ina maw, kei i theihna tawh, kei i bangci dia kana kanna tawh kong dawn, ka personal a kong dawn hi ina maw. Ci mai ni, tua dawnkhialhna bang khat a om a leh tua pen kei mawhpuak hi ding hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Zong ka khialh khak a leh zong mipite ina tua hi zaw lo hiam cih hong correct thei uh teh maw, a man maw, hong gen thei uh teh cih pen bel hih lai mun san pan hong pulak nuam ing ei. A kuamah ciat tungah lungdam ei cih hong pulak nuam ing ei, lungdam ei leh. Ok. Lungdam ina, tuni i thungaih nuam mahmah maw. Jacob tung ahi zong ina, siamah nu ahi zong hong pau hiathiat ina, a ngaite a ding ina zong zak nop mahmah ina, zong thupi mahmah maw. Tua khit ciang ina, a diakdiak ina hih lai insurance pen thupi maw. Thupi ina bang hang hiam cih leh i nuntakna haksa ina innkuan kim a i lak zawh kei le zong mate, inn papi ten la hamtang leng hoih mahmah hi ci. Kei ten, kei i tua thu bang ahi le pen bang hiam cih leh, tha kong piak nop khat ah bang hiam cih leh kithoh kik thei maw. Tuna kei ten a bang motor accident na khat nei ina, tu ciangciang ei accident ngei, en mi va taih kha ngei lo, va buaisak ngei lo ei sungah maw. Tua pen en accident khat mi va hi phukha hi leng pen Sydney kikawm ina tampi tak ngen e. Tua i mawtaw ina na cover lo e maw. Tuni a gen banga hih i life insurance pana mate i ka ci ciang ina inn papite bang a diakdiak a i lakhuai, innkuan sungah khat in neihhuai limlim maw. I tate a ding bel i ci mai ni i sum i nasepna tawh i uan ngui ci mai ni kilauh lo, inn bill i mei bill tawh kilauh lo. A hiang nu le pa pen bel hi leh lakhuai maw, bang hang hiam cih leh khangluite pau le a upa pen a sim a sa pen ding dana tuat leng maw. I sih ma a zong dena a ci dana kithoh khol thei ahih cianga gentehna banga nang tuna motor accident ding ina tua pen na hih khak hi ding ina tua pen tua pana 40,000 gentehna bang, nang lai, nang car insurance pen 20,000. Nang, hua teng pana 40,000 bang ong ngen leh nang koi pana pia ding maw. Na i gentehna bang na paycheck pana pia ding hi leh la haksa ding. Tua hi cianga hih USA gam ah pen a neihhuai thu khat maw cih tuni na zong ong behlap ning ina hih pen a neihhuai le a lakhuai le ahi zong ina huai hama mate tampi ei piak zawh loh ding khawng va la lo ding. Ci ni maw, ina ei piak zawh tan ding pen teitei, ei piak zawh tan ding teitei mate hanciam huai hi cih, tua ong hawmsawn ning ina thupi maw. Tuni ina a kician mahmah a siama nun zong ong gen to sitset ina lungdam hang ina i mipi sungah mate mipil misiam i neih man ina nakpi tak ina lungdam ina tuni tak i dena i gensa mah bang ina a dongte zong Jacob tung zong ahi zong a la nuamten la thei, siamanu tungah zong a la nuamten la thei maw. Ina pau hiathiat a ang gen uh ahi ciangin ah a ngaih zong nuam maw. Ina i ngaihna a tuamtuam zong ahi ciangin ah lungdam ina, a diakdiak ina hih ZPCC panin ah mate, thu tuamtuam kigen bante ah i mangngilh loh ding bang hiam cih leh, i Zogam galkapte pen eima i huh le eima panpih a om hi cih pen i mangngilh loh ding tua hong phawkphawksak nuam ing ei. Tua hi ciangin ah, tuni in ah ken ka piak kei leh amau bang ne ding maw, ka Zogam kuan huh ding hiam, ken ka piak kei leh piang lo ding hi cih lungsim i neih tek ding cih tua hong gen nuam ing ina, i huhna mate khatvei bek i piak tawh kicing nai lo hi cih zong kigen phapha ni ina, lungdam mahmah ina, siama tuni hun khakna mate thu ko ngen zel ina, a kipatna le a kipatna ciang bel hiah, mipi muh a ngen lo maw, a group a ngen ina, a tawpna ciang bel mipi muh a a kingen khia hi ina, hun khakna nong neihsak thei diam cih maw, nong neihsak le tua hun khakna nang hong pia hi ning ina, tuni hong etsak khempeuh tungah lungdam ina, dena ka gen mah bangin ah zong mate i Zogam le i Zolei a dingin ah kisam lai ahih manin tua pen mangngilh lo a i lungsim ah i koih tek ding zong hong phawksak ing ei, lungdam ei. Ai ve, thungetna nei leng ai ve maw. Ina sang pen tawh it kong biak uh Topa, tuni ciang cidamna ludamna teng pia in na tate hih bangin ah, Zoom pan live lun thei in ah, Topa ko a ding, minamte a ding a kitangsam ahi, ka nasepna uh a ding ahi zongin, ka nuntakna uh a ding ahi zongin a kitangsam thu le late kikumkhawm thei dingin a hun pha nong piak man lungdam nehpi nang phat masa ung. Tuni ka kidot, ka kigen thute khempeuh uh Topa a za ngaite a dingin nuntakpihna hih theih nangin a nangmah mah in thupha hong pia zaw ta in. A diakin a Zomi a om, ka om omna mun ciat uah kote nuntakna a dinga kitangsamte ahi zongin, ka khentat theih nading munte uah khentat theih nading ahi zongin, Topa nangmah mah in lam hong lak ngiat a, thu hong hilh ngiat a, nong kalsuanpih ngiat dingin a zong thu hong ngen khawm ung. Tuni in ah Topa aw, hih a za ngai na tate khempeuh le Topa mun tuam gam tuam a om Zomi na tate khempeuh ka omna mun ciat uah na bitna sungah hong cingkem ngiat a, ni khat ni ciangin ka lunggulhnate uh tangtung ngiat a, na min le na gam a dingin ka hih theih bang hun a Topa ma panga na a sem zo na tate nong hihsak den ding utin, tuni hunte a kipat a laizang a tawp dong gualzawhna nong piaknate in lungdam ko kawmin, Jesu min tawh na hehpihnate phatin thu ngen khawm kong biak uh Topa Pasian aw. Amen.